күннэргэ түгэн тосхойон Чымнаайы бөһүөлэгэр айаннаатым. Олохтоохтортон туох үлэ-хамнас бара турарын туоһуластым. Кыайыы 80 сылын көрсө сквердэрин саҥарда сылдьаллар эбит. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Таатта Чымнаайытыттан 135 киһи ытык иэһин толоро төрүт буоруттан арахсыбыт. Онтон 73 киһитэ кыайыы көтөллөөх төннүбүт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн санааттан 2005 сыллаахха Прокопий Атасыков бырайыагынан Кыайыы пааматынньыга саҥардыллан оҥоһуллубут. Быйыл сайын чымнаайылар анал байыаннай дьайыыга олохторун толук уурбут уолаттарыгар Пантелеймон Ивановка уонна Владислав Тарабукиҥҥа мэҥэ бэлиэ туруорбуттар. Итиэннэ сквер сирин ситэрэн-хоторон өрөмүөннүү сылдьаллар. Плиталарбыт тиийбэт буоланнар быйыл дьэ заказтааламмыт ситэрэн кыайа оҕон сылыгар Манна барытын дьаһалта уолаттар буоламмыт тэлгээн бүтүрүөхтээхпит. Ол трибуналарын барыта олох сып-сырдыгынан кырааскаланыахтаахтар. Очоло кыайа оҕон сылын үөрэ-көттө манна ураах аһынан көрсүөхтээхпит. Оны биирэ эппэтэхпин ол кыайа оҕон сылыгар табылыннаҕына Максим бүлүмүөт кэлиэхтээх. Чымнаайы олохтоохторо Амма эбэ быйаҥын сомсон ынах сүөһүнү хото иитэллэр, эти, үүтү дэлэтэллэр. Варламовтар дьиэ кэргэн саастарын тухары тыа хаһаайыстыбатын өрө тардыбыт дьон. 2015 сыллаахтан бааһынай хаһаайыстыба быһыытынан үлэлииллэр. 1960 сылларга тутуллубут эргэ хотонтон көһөр баҕаттан бэйэлэрин күүстэринэн түөрт уонча төбө батар саҥа хотон тутта сылдьаллар. Барыта бэйэн сүнньүгэр буолан ыарахан. Бу пилорамата туох баар оборудование тиэйиллэн кэлгитэ барыта иһин биир сүнньүгэр кэл. Чаарыки хойутаары кынныбыт ыксал буолуох курдук буолла ну бу бырааппыт баар буолан оҕонньорум уонна өссө биир бырааттаахпын үс дьээдьэнэн маннык үлэлиибит суббота өрөбүл оҕолорум кэлэллэр куораттан инникинаммыт бу бачча баччаны туруордубут онтон төһө кыалларбытынан бүтэн киириэхпитин баҕарабыт Саҥа хотоҥҥо киирбит киһи диэн. Манна киириэҕэ аҥаарыһын биир ыанар ынахпын аччатарым буолуо гынан баран сүүһүбүн батын сиэмэ сатыам этэ диэн. Быйыл саас Амма эбэ ходуһаларын нүөлсүппэккэ, хаһаайыстыба сорох сирэ үүммэтэх. Төһө кыалларынан оттообуттарын үрдүнэн эбии атыылаһарбыт буолуо диэн Галина Дмитриевна санаатын үллэһиннэ. Сир-дойду барыта дулҕа астарда диэн. Онон ити программа үлэлээн дулҕаны астаран сири ыраастыыллар эбитэ буоллар, оттуур ходуһалар арыый кэҥиэхтэрэ этэ диэн. Мин сыл аайы этэбин, Теодон тахха хыл үлэлээн турабын, ол эрэ сыл аайы этэбин, бамма хүннүүнү биһи Амма эҥэр голурааччылар сирдэрин оҥорон оҥотторууга милиционнай үлэ барара эбитэ буоллар, Таатта улууһа ханнык да курааҥҥа иһин хоргуйуу суох этэ диэммин. Тоҕо диэтэххинэ, элбэх сир дулҕа аһыллан турар. Ол ону үлэлииллэрэ буолар. Мин маннык өссө маннык диэхпин баҕарам. Быйыл курдук дьэ Таатта улууһугар элбэх да элбэх тыраахтар көмө ыллылар. Таатта эрэ улууһу буолбатах, республика үрдүнэн барыларыгар биэрдилэр. Улуус улуус аайы барытыгар биэрдилэр дии. Ол гынан иһин Тааттаҕа иһин тигистэ. Ити тыраахтардар сорох үбэ республикаттан, сорох үбэ улуустан уонна сорох үбэ чааһынай бэйэтин киэниттэн диэн буолбута. Оччотугар оттон республикаттан уонна улуустан үбүлэммит тыраахтардар сир оҥоруутугар дьиҥинэн хамсыыллара буоллар диэн. Сир иччи улахан тыраахтардар хамсаатахтарына туох эмэ сири оҥоруу таҕыстаҕына ходуһа өссө кэҥиэтэ буолла. Бу аллараа көстөр сир барыта дьиҥинэн былыр оттуллар оттонуллар ходуһа эбит буоллаҕына билигин бүтүннүүтэ дулҕа аһыллан турар. Ити дулҕалары хайдах эрэ араастылара буолла сир бөҕө тахсыа этэ. Ону мин инник диэмин туох хайыыбын токуйдуубун. Тири оҥорон биэрэллэр эһиил оҥоһуллар эбитэ буоллар проблематтан татаатта иһин таххаһытыа эбитэ буолар. Биһи эрэ буолбатах, Чымнаайы эрэ буолбатах, Харбалаах, Чычымах сирдэрэ Алаас сирдэр иһин барытын үрэхтэр бары дулҕаһыллан тураллар. Ити ити вопрос үлэлэниэн наада дии саныыбын мин. Хаһаайыстыбаҕа билигин былдьаһыктаах күннэр. Тутуу матырыйаалын маҕаһыыннартан иэс да ылан туран үлэни күн ахсын ыыталлар. Ол эрэн үлэһит илии тиийбэт буолан баҕарбыттарын да иһин үлэ хаамыыта бытаан. Бурдук үүннэриитинэн дьарыктанар хаһаайыстыба күн-дьыл туран биэрбэккэ эмиэ ыктара сылдьар. Ону билэ-көрө сылдьар биир дойдулаахтара Роман Варламов үлэлэрин чэпчэтээри бурдугу кууллуур тэрили оҥоро сылдьар кэмигэр түбэстим. Быйыл онтон бу уолаттарбыт бурдугуна үүннэрэр биригээдэ уолаттара наар илиинэн дьон көмөлөһөн бэйэлэрэ аҕыйах буоланнар кыайбат буоланнар ол иһин ити илиинэн биэдэрэнэн кууллууллар ол иһин ити ону чэпчэтээрибин бу буочука быһаммын итиннэ күддьэҕинэн баһаркынан төҥкөҥнөөбөккүнэн уонна бүттүнэн тоһуйан куул тута-тута туоллаҕына бэйэм оҥор толкуйбун оҥоро сатыырдым. Чэпчэки гынан көһөрүллэр. Ээ ити курдук быйыл үүнүүлэрэ көрдөххө үчүгэй ыскылааттара туолан бурдуктара баппат кутталлаах этэ. Ону бу бурдук ээ бу халлаан мэһэйдээтэ быһыылаах. Ону ити эрдэттэн атыылаатылар ол миэстэ таһаарыннар. Сыаната да удамыр. Ону ити хорхото халлаан мэһэйдээн быһыллыбакка хаалар туруктаах быһыылаах көрдөхпүнэ. Урут бииргэ бааһынайдыы сылдьыбыппыт, инньэ ол дьоммор туора кыратык көмөлөспүт киһи диэммин санааттан оҥоробун бу толкуйдаан. Туох-туох материалын туһаннын? Бу буочука барыта бөх тимир. Барыта бөх тимиртэн онтон мата хомуйам били тимир да суох иннинэн бу ыйааһыны чэпчэки буоллун да аныгы чараас буочуканан оҥоро сылдьабын. Өкүлүөпкэлээн, хабааркалаан илдьэн биэриэм оттон хайдах буолар боруобата барар ини үчүгэй буолла барыныахтар этэ буолла. Хаһан хайдах ылсан хаҕалаабыккыный? Ээ оттон хабаарксы үөрэхтээхпин инньэнэн иллэм ирэбэр уруккуттан ону-маны айбыта буола сатыыбын даҕаны. Оннук туох баар хаалбыт. Тугу эрэ оҥорбут киһи диэн наар толкуйга били аныгы бириэмэ өссө YouTube диэн баар буолан үрдээн киһи онто туһана эрэ. Долко быһар оҥорбутум даҕаны антугайым билигин үөтэрээн табыллыбата. Табыллыбат элбэх, табыллар аҕыйах. Роман Романович хара үлэни чэпчэтэргэ аналлаах араас сэби-сэбиргэли уруккуттан оҥорор. Кини мындырдаан оҥорбут хаһаайыстыбаҕа туһалаах тэриллэрэ дьон-сэргэ биһирэбилин ылан интернет ситимигэр тарҕанааччы. Ол курдук мотуордаах оҥочону соһорго, рулоннаммыт оту таһарга, хортуосканы көмөргө, хостуурга аналлаах тэриллэрэ илии үлэтин биллэ чэпчэтэллэр. Бурдук үүннэриитинэн утумнаахтык дьарыктанар үөлээннээҕэр Дмитрий Савиҥҥа оҥоһугун илдьэн биэрбит. Хаһаайыстыба үлэһиттэрэ саҥа тэрили туттан көрөн, биһирээбиттэрин биллэрдилэр. Соруйтарыыта суох, ис сүрэҕиттэн үлэлэрин чэпчэтэргэ кыһаллыбыт ууска махталларын тиэртилэр. Бу курдук, былыр да, быйыл да уус дьон улахан сыанабылга сылдьаллар. Кинилэр айбыттара-туппуттара барыта үлэни чэпчэтэргэ аналлаах буоллаҕа. Роман Романович олоҕун аргыһа Наталья Алексеевна эмиэ илиитигэр талааннаах киһи. Кини кылынан-сиэлинэн илиитин араарбакка дьарыктанар Таатта улууһун норуотун маастара. Хиппилиҥҥи бириэмэҕэ кыл-сиэл наһаа маннык туох наадалаах быһыылаах туох Бары оннук көрдүүллэр дии. Хакаска оннук наар уонна оҥоһукка да атыыга да эттэхпинэ, быыстапкаҕа да эттэхпинэ кураанах кэлэбит. Оҕуруону да боруобалаабытым, быысапканы да боруобалаабытым уонна бу хаамай кэнники кэмҥэ наар кыл-сиэл дьарыгым. Олорон бараҥҥын туруоххун баҕарбаккын бүтэрэ охсоҥҥун көрүөххүн баҕараҕын наһаа интэриэһинэй наһаа олох сырыы аайы атын-атын оҥоһук буолан көстөр. Наталья Бэргэнэ Ирина Никитична эмиэ кылынан-сиэринэн дьарыктанар. 2000 сыллаахха күтүөтэ туохта эмэ оҥор диэн сылгы кутуругун биэрбит. Оччолорго кыл сэлээппэ биир эмэ киһиэхэ баара. Ирина Никитична уһуйаан үлэһиттэрин ыһыаҕар оҥостубут сэлээппэтин кэтэн улахан сэҥээриини ылбыт. Онтон ыла кутурук көһүннэ эрэ, быыс булла эрэ дьарыктанар буолбут. Бу көрүөхтэн кэрэ олбохтор барыта убаһа кутуругуттан оҥоһуллубуттар. Сорох таах сыбаалкаҕа быраҕар матырыйаала сатабыллаах киһи илиитигэр кэллэҕинэ маннык сэлээппэ, суумка, сөрүө, дэйбиир, онтон да атын араас оҥоһук буолан тахсыан сөп. Бары убаһа кутуругунан тугу гыныам эбитэ буолла диэммин дьэ араас түбүтүөйкэ да үчүгэйин ыламмын түбүтүөйкэ баайталаабытым. Онтон кырадаһыннарынан орохторунан олбохтору баайбытым. Маны бу диваҥҥа сытар тугу сөрүөнү буотун наһаа өр баайбытым. Эчи ыараабыта бу остуолбар олорон эрэммин эҥин араастаан тутан, эҥин араастаан хамсатан, быаран туһаҕынан итэр тоһоҕо остуолга тоһоҕолоон кэбиһэмээ диибин. Иһин баайан бүтэрбитим. Аны уһуйаарыбын туох да дьирээ туһаайын таһааран сууйан баран быаҕа ааспытым. Мин оҥорбут туохпун барытын сууйарбын таптыыбын. Олох сууйбатахпына санаам буолбат. Кирдээх буоллаа дии. Бастаан уйабын тугуллахпына, кутуругуллахпына. Ууйа-ууйан бараммын хатарабын. Хатаран баран онтун хайыыбын ол гынан баран киирэ-тахса иллэҥ буолларбын эрэ кэлэн олоро түһэн хайаабытынан барабын. Ол иһин син биир хайыыр буоллаа дии. Киттиэр хаһан манна мантан хаһан барыар дылы киирии-тахсыы ити тутан-хабан көрүү хайааһын. Ити эһэлээпэлэр, түбүтүөйкэлэр үксүн кылтан оҥоһуллаллар. Ону ылгыттан ылар, кутуруктан ылар кылын туох буолааччы, аҕыйах буолааччы. Бытахайа наһаа элбэх. Тарыыбын сууйан ииннээн бүтэн бараммын дэлби тарыыбын хайыыбын. Аа маннык кыра түүтүттэн маннык түүтүгэр дылы барыта отход буолар. Ону манныктарбын туһунан мунньабын. Маннык бытахайдарбын туһунан мунньабын. Бу мунньубуппун бэлээдиир дьоҥҥо биэрэбин. Сырдык, кууга син дьүһүннээхтэрин баар буоллахтарына дьэ мунньан ыытабын. Бу билигин буоллаҕына бу туох оҥоро сылдьабын массааска. Ол массааскалар тураллар. Дьоннор ыланнар массааскаланаллар ээ. Сорохтор иккиһин көрдөөччүлэр. Оо дьэ урут хаан эрэ ылбытым бүттэ, өссө өлбөккүн дуо дииллэр. Туһаналлар быһыылаах. Оттон мин бэйэм туһанабын. Маннык олорон телевизоры көрөбүн, ол гынан баран олох ол дьоннор оҥорбут туохтарын үтүктүөхпүн олох илиим атаан барбаат. Ханыы түстүм эрэ олоро түһэн бараммын оҥоро олороммун онтон хайыыбын. Ол бу кэнниттэн Мэрэ бу туохпун киллэриэбин сырдатан биэрдэххэ көстүүтэ үчүгэй буолуо этэйин диэн. Холобура бу абаны кэлэн-кэлэн бараммын бу арыы туохтук эрэ көһүннүн диэммин маҥаннаан кугастаан харалаан онтон кугастаан үрбүтүм. Хайда эрэ оҕуруону тиспит курдук дии. Оҕуруолаах курдук. Онтон бүтэриэхчэ бүтэрбэккэ эти бу туохтарым онтон хаалаары гыннылар диэн бараммын ылан өссө баран биэттим бу. Дьигинэн бу кэнниттэн бүтүөхтээх этэ. Бу курдук Варламовтар кийииттэрэ Бадьалыы Бэргэн Ириналаах Наталья өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт дьарыгы саҥалыы тыыннаан айа-тута сылдьаллар. Маннык үлэни өрө туппут Чымнаайы дьоһун дьонун кытта биир күн ирэ-хоро кэпсэтэн, сэһэргэһэн аастым.